Kwv tij Hmoob sawv daws, tej zaum nej yuav xav tias ua cas peb Hmoob thiaj rov hu peb ua Hmoob, thiab lo tias Hmoob no ne txhais li cas, los li cas. Hnub no kuv kuj yuav tuaj tham me ntsis txog ntawm lo lus no pub rau sawv daws tau mloog ua ke. Hais txog ntawm peb Hmoob mas yog ib haiv neeg ib txwm tshwm sim nyob rau Suav teb los tau ntau txhiab xyoo lawm. Nyob hauv Suav tej kwv huam, Suav tej ntaub ntawv, mas lawv hu Hmoob ua Miauv. Lo lus Miauv kuj yog hais tias tsob nroj los yog tsob nplej hauv daim teb no yom. Txhais tias haiv neeg ua liaj ua teb los yog haiv neeg cog qoob cog loo. Suav hu peb ua Miauv, tab sis ntawm peb Hmoob mas peb tsis hu peb tias Miauv, peb hu peb tias Hmoob los yog Moob. Nyob rau Axias Tooj Fab Naj los yog hauv Xov Tshoj mas lwm haiv neeg muab Hmoob hu tias Maub, raws li lo lus Suav tias Miauv. Peb Hmoob xav tias lo lus no yog ib lo lus saib tsis taus, yog ib lo lus lwm haiv neeg thuam peb Hmoob. Yog li Hmoob thiaj xav kom lwm haiv neeg hu Hmoob ib yam li Hmoob rov hu Hmoob tus kheej. Mas nyob rau Los Tsuas teb, hauv xyoo 1947, thaum ntawd lub teb chaws tau kev twj lij ntawm lub teb chaws Fab Kis lawm, mas teb chaws Los Tsuas thiaj li muaj kev xaiv tsa cov nom tswv tam pej xeem los kav lub teb chaws. Thaum ntawd Phas Yas Tub Npis Lis Foom tau ua tus tam tsoom pej xeem hauv xeev Xeev Khuam. Lawv mus tsa txoj cai lij choj, mas lawv siv lo hais tias Hmoob, lawv tsis siv lo tias Maub lawm. Ces txij ntawd los nyob hauv Los Tsuas teb, lo hais tias Hmoob thiaj li tshwm sim nyob hauv nom tswv tej ntaub ntawv. Ho nyob rau hauv Thaib teb, mas xyoo 1973, tus vaj ntxwv huab tais Thaib tim cuaj thiab tus poj vaj, nkawd tau tuaj tsham xyuas cov Hmoob nyob hauv lub zos Noov Haiv, xeev Tseej Maim. Tus hauj zos hauv lub zos ntawd thiaj thov kom tus vaj ntxwv hu Hmoob hu tias Hmoob, txhob hu tias Maub lawm. Mas nkawd kuj pom zoo thiab, tab sis plaub xyoo tom qab, yog xyoo 1977, mas cov hauj zos hauv xeev Tseej Maim, lawv thiaj sib sau sab laj thiab cev ntawv mus rau cov nom tswv thov siv lo tias Hmoob rau hauv tej ntaub ntawv. Tom qab ntawd los nyob hauv tej ntaub ntawv mas lawv thiaj li siv lo tias Hmoob, tab sis kuj muaj ntau qhov ntau thaj tsam lawv kuj tseem siv lo tias Maub. Lawv hais tias yog kam rau Hmoob hloov Hmoob lub npe ntawm Maub los ua Hmoob, mas ntshai tsam ntev mus lwm haiv neeg kuj yuav sawv los thov kom hloov lawv lub npe thiab no yom. Tab sis mas feem ntau mas lawv kuj siv lo tias Hmoob no lawm. Thaum peb Hmoob xav kom lwm haiv hu peb tias Hmoob no ne, yog li lo hais tias Hmoob no txhais li cas, tshwm los li cas? Ntawm peb Hmoob kiag los peb kuj tsis paub tias peb hu peb no ne yog los li cas los yog txhais li cas thiab. Yog li Doctor Yeej Daus, nws yog ib tug kawm ntawv tiav kev soj ntsuam txog haiv neeg, mas nws thiaj sau nyob hauv nws tej ntaub ntawv hais tias Los tias Hmoob no mas txhais tias twj lij los yog cov neeg nyiam kev twj lij. Ua cas ho tias txhais tias twj lij? Vim Hmoob yog ib haiv neeg nyiam ua neej ywj siab, tsis nyiam zwm rau lwm haiv neeg los zwm rau lwm pab pawg, thiab Hmoob kuj tsis nyiam ua leej twg qhev. Yog li nws thiaj hais tias Hmoob yog txhais tias twj lij. Ib yam li lwm haiv neeg, lawv kuj hais tias lawv lub npe kuj yog txhais tias kev twj lij no thiab. Kwv yees xyoo 1980, nyob hauv lub yeej thoj nam Vib Nais, thaum ntawd muaj cov Hmoob txawj ntse coob leej ntau tus, lawv sib pab soj ntsuam txog peb Hmoob tej kwv huam tej dab neeg, mas lawv pom tias lo tias Hmoob yog los ntawm lo tias Hmoo los Hmoov. Vim muaj ib zaj dab neeg nws tau hais txog ntawm ib tug me nyuam nws tsis tuag vim nws txoj hmoov zoo no, mas lawv hais tias Hmoob yog los ntawm lo tias Hmoov no los. Txog xyoo 2013, Taij Chij Miv Tsab nws tau mus tshawb fawb thiab soj ntsuam txog Hmoob nyob Suav teb, mas nws tau sau phau ntawv hais tias Hmong China History and Heritage Preservation. Hauv nws phau ntawv no, nws tau hais txog ntawm lo tias Moob los yog Hmoob. Suav lo lus tias Moob no mas muaj peb tus txwm ntawv ua ke, yog tus txwm ntawv hais txog lub hnub, tus tim ob yog tus hais txog lub hli, thiab tus tim peb yog tus hais txog lub tais los lub twj rau tej yav khoom. Peb tug no los nyob ua ke ces nyeem tias Moob, txhais tias sib koom ua ib pab, sib koom ua ib pawg. Yog peb soj ntsuam txog ntawm peb Hmoob tej kwv huam, peb yuav pom tias thaum ub muaj ntau ntau haiv neeg, lawv sib sau los ua ib haiv neeg nyob hauv ib tug nom, yog lub kuj cuab cuaj lig ntuj. Thaum ntawd yog txiv yawg ua tus tswj sawv daws, thiab nyob hauv lub kuj cuab peb Hmoob mas kuj yog peb tug hau lawv sib sau lawv pab neeg los nyob ua tib lub kuj cuab. Yog li tej zaum lo hais tias Hmoob los yog Moob no mas thiaj yog txhais tias sib koom ua ib pawg, sib koom ua ib haiv. Cov kwv tij, qhov no kuj yog ib qho kev xav los yog ib qho kev tshawb fawb los xwb yom. Yog nyob ntawm nej ho xav li cas los yog paub li cas, kuj sau tuaj nrog peb sib tham, kuj qhia rau peb sawv daws tau paub ua ke thiab. Hnub no kuv tuaj tham li no rau nej sawv daws tau mloog xwb. Yog nej nyiam no los kuj pab soj ntsuam, pab txhawb thiab. Nyob zoo sawv daws.